Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Nyiq jeq tiqjeq. Kali lafkhoer nawr aqjeq-aq guiqlanq huiq-eu yamq yamq-anr laer nar, Jarlif heudeuq lafkhoer haw nyiq dawq tiqdawq nar, aqjeq nar, yaqmiqyaq guiqlanq shardawr gaq-eu yaqmiqyaq nga laer mawrlar nga. Yawnyir tser lafkhoer mawrlar. Yawnyir tser lafkhoer mawrlar nae kar nar tser tiq lafkhoer laer taq nga. Aqyawf guiqlanq shar-eu khoer-aq aqjox shar-a. Ngoer ngoer shar-eu. Nawr guiqlanq shar-eu tov shar haw ma. Maqshar haw siq la. Heughaq shawr maqmawr-eu saqlaq ma laer paer nga. Aqnanq teu yaq maqjawr mirnae ngoer ngoer ya shar ma le laer heulof-aer uqmya ghaq aer-eu ma. Nawr yaq jawr mirnae maqya ngoer-a laf ngeur nar. Haq, ya ngoer mae laf. Nawr yaq baqda bar nae guiqlanq shar shar-aer aqgaf Miqyaer-anr ngoer haw naeq haw ma-awr. Ngoer haw naeq haw-eu teu ngar jir-aq nanq-eu teu myav-awr-e laer-euq noeqlar-eu paq-aer guiqlanq shar ngae nawr, ngar guiqlanq shar dawr gaq mir-a laer nar, yawqjawr dawqluf guiqlanq shar gaq-aer ghawqmya ghaq laer taq nga. Guiqlanq shar jeq-aq saf ghawr dav ghawr kaq lof dov-a jeq. Saf maqghawr ni tiqnav tiqdaev janq hawsher, tiqnav tiqdaev janq hawsher. Jawrcoer mya, jawrjav mya. Aerkhawf ni nawr gar sharnoeq hawsher, guiqlanq maqshar ni tiqnav tiqdaev maqngeur-eu, tiqnan nan gav maqshar ni jawr paq-aer pyeuf-a nar. Jawr ma-awr, aqlaf baqdir laer nae jeq-aer hawq nga-eu. Yamr gar gaq mirnae guiqlanq shar maqdan nya saq ma. Mawr nar gaqfae pyav gar gaq mir-aer-eu, lawrbawq ya tseuv mir-aer-eu laer-euq, guiqlanq shar aryamq maqjav-or laer khoerlof-aer-euq daeqlaeq daeqlaeq jawr ma-awr. Maqdaeqlaeq-aer, ngaq-anr yawqjawr narhaq nae narhaq taq mae nya. Aqma deuq, ngar aqma deuq jagaq de. Ngamaf aqma deuq Jarlif jawrnan ngae nan ngae mir yawqmir nya Jarlif jawr taf laer jav-aer uqcif pawpav. Khoernar guiqlanq shar garkawv-anr tafler nar, aqma deuq taef-aer maqngar yawqghaq nar narhaq taq-aer nya. Tiqnan armyav naqliq birmyav tiq laer jav-awr armyav tsawrmawr shar-ir le-awr. Aqma deuq-anr iqnan hawq dawq ma narhaq de. Kavmar yur nae-awq ler nae yapuq yamawr le ngae aerkhof naeq le lawq. Tiqnan lafkhoer nawr armyav peu guiqlanq shar-ir. Tiqjeq saq yanq jeq maqkeuvle ngae de. Heu aqnanq larkeuv saq yanq jeq keuvle mir laer noeq tawq lar nawq ha. Aerkhawf aqyawf naeq ir heu nar, guiqlanq shar gar gaq-eu aqma. Guiqlanq shar gar gaq-eu aqma laer nar, uqduq tanqnymr ir gar laqkhaq caer-awr, nawq-eu irkanr jawr ngae guiqlanq shar-eu shar ma-aer laer mae tiqnan smq pov. Uqsawq hawq dzaq nan hawq uqcif hawq awr tiqpov nav khawr par lanq lar jeq oeq pov yufpav ler ngae lawr guiqlanq ma laer gar mir-aer yufpav. Tiqnan oeq yamq shar laer-aq, shar ngae armyav nav tiq tiqnan tiq maqkeuv ler-awr guiqlanq ma aqda Miqyaer-awr laer nae deuq taq. Heutu aer-eu guiqlanq ngeur de nga. Nawr tiqnan oeq yamq taef shar nar aqnmr ma-anr khawf maqjawr keuvler maqsiq lawr. Kalizaq ma laer ya tiqnan oeq yamq taef shar nar, aqnmr ma bawnoeq maqcaev gaq-aer nya siq de. Kalizaq aryaw khof pyeuflar laer ngar maqpar narhaq ma tiq ghaq nar tser khof tser ngaq khof ni tser khof laer byanlar-aq jawr mawf le. Teumirnae nawr aryamq yurdov-awr nae guiqlanq shar gar bi laejae mawf ya. Guiqlanq huiq-eu yaqmiqyaq ma, miqyaq khoerghaq, yaqmiqyaq khoerghaq mir-a laer noeq nar, guiqlanq shar gar gaq. Ngar haiq laer noeq mawf nya. Ngar lafsawq nar guiqlanq shar paw pav ya-eu. Yawqha yawqha pov lof-aer siqnya lar maqngeur-aer khawf nya. Ghawqmya arnan aryamq haiq laer jawrlar ngae, Miqyaer ngaq-anr khoerlof-aer panmaeq naeqlaf guiqlanq shar-awr, guiqlanq shar nar aqyuif kur shar siq nmr ma. Hawq maqdzaq yanr janr nae shar-eu laer khawf nya guiqlanq shar-awr. Hawq maqdzaq yanr janr-euq jawr ma lawr-aq nga deuq. Aqjeq jawr maqjanr ma siq-aq, maqjanr ma siq de. Guiqlanq shar nar ghawqmya jeq ya-awr. Khoermirnae ngar nar guiqlanq shar baw lafsawq nya nya laer khoerlof mawrlar mirnae, aqmyan khawfni guiqlanq shar. Nawr mrmyanq jawr khawf maerkar khawf jawr ma lawr gar, mrmyanq khawf nya guiqlanq shar nya mae. Kaeqnir kuv-anr jeq khawf nya guiqlanq shar nya mae. Garpae ceuv ceuv-aer garpae ceuv ma. Garpae taef-a khawf nya guiqlanq shar nya mae de. Lawrbawq ceuv khawf ni guiqlanq shar nya mae. Aqshoeq saqlaq-aer ya lawr, Miqyaer nae baenaeq laf-euq aqbur deuq tiq yamq lafkhoer taef-aer ghawqmya jeq mr nya. Teumirnae tiq aqli deuq lof-aer tiq yamq tiqjeq tiqjeq nae janr ma laer beu taq Dawq maqngaeq caw-awr laer khawf ni-a, yawqjeq yawqpar janrnya nya siq-awr nae mirnae har ngar gar haw-awr aqjeq janr paq ngar huiq laer sharnoeq sharnoeq lawr le. Khoerlof khawf ni jeq janr. Aerkhawf ni guiqlanq shar-eu aqnymr bae-awr aqyawf guiqlanq shar-eu khoer, ngoer shar-euq shaq-eu yanq-eu jeq laer aer ngae, heudeuq paq-aer yawjeq laer mawf nar, sharsuq ni maqghae lawr, nuima yawshar shar maqjawr nya-a, laqkhaq maqcaer lar ngae. Khoerngae aqjox yajanr nga laer aer-nar, Miqyaer-anr ngaq-euq noeqshaq noeqyan jeq Miqyaer nae-ir ya dzaq naeq nga. Narhaq dawq de, nawr shaq-eu yanq jeq ya tanqpuq le ngae, Miqyaer nae maeqter ngaeq cawq-aer laf ngeur nar, nawq-eu maeqcawq naeq-aer maeqter ngaeq cawq-aer laf. Haer, aqsur naeq-aer maeqter ngaeq cawq-aer. Miqyaer aer ma laeq sher, Miqyaer naeq ma. Aqmeq. Marmar ni, shaq-eu yanq jeq keuvle ngae taqngaer-eq, Miqyaer nae maeqter ngaeq cawq. Aqneuq heughaq aqyawf aqjeq yasiq nya nga, aqyawf yaq maqbaw nya laer. Aerkhawf ni-aq, aqyawf aqjeq yaq naeq-aer cae mae-aq, ngaq-anr yaq jawr-eu bi baw naeqlaf ler nawr, ngaq-anr yaq jawr-eu bi jawr naeqlaf ler nawr, aqjeq mirnae maqbi baw le ngaq-anr laer-awr-eq, cae mawr mawf, maqmawr-aq laf. Aerkhawf ni aqyawf uqcif nymr-anr le-awr nae guiqlanq shar-anr byaqba yamawr-aq, nawr hawr ngar shaq-eu yanq jeq noeqshaq jeq ya khof le ngae, Miqyaer nae maeqter jawr gaq nae. Aqbur deuq beu ghawqmya ghawqmya maqnoeq keuv mya nae heu heujeq garkawv heujeq lof-aer nar heughaq nae ngaeqcawq nar jarjaeq paq ler, heughaq nae ngaeqcawq nar heulof-aer naeqlaf paq ler heughaq laer-awr. Taqngaer, Miqyaer nae maeqter aernaeq-awr nae nawq-eu cawq nae aqjeq ja cawq laer, Miqyaer aernaeq laf nar beu nawq-eu cawq nae ja cawq-ir nya nga nae. Ghawqmya pov nar hawr ngar shaq-eu yanq jeq meur nar ngar noeqshaq nya te, aqjox jawr taq nga laer nar, dawq of dov บ่น บ่น aqbur deuq bar ขี้บ่น ใช่ไหม ngaeq-aer mawq-ir ngaeq-aer dawq ngaeq yawr ngaeq coer nya aqbur deuq-aq, บ่นได้ทุกเรื่อง Nawr hawr ngar yaq jawr nar, yaq daq daq lar deuq jawr nar marjaeq dawq of dov-eu teu maqngaq mawf-a. Nymr par maqngaeq nar, or maqma heu yawq nan nar-euq dawq of daer dov mae laer parbi aer paq lawr. Dawq of dov-eu teu jeq nga laer nar, dawq of dov-eu jeq nar, aqdui ha nae tanqpuq-eu jeq-anr nuikhanr maqshir mirnae dawq of dov-eu. Ngar heujeq nya paq-aer ghae-aer heujeq bifnaeq laf laer lawr. Nawr ghawqmya pov-aq laer ma laf, nya laer nya lavshaw ya ghae-awr, lavshaw ya gar ja keuv ma de. Tser shuif jaq-awr nae Christmas keuvlar-euq mirnae lavshaw ya keuvlar nar, nawr haeq laer noeqnoeq ma. Ngar khoerjeq ya mawf law ya ghoer laer-eu nuima lafkhoer lawr. Aerkhawf ni-a, awqdui teuq nyoer teu le ngae saqlaq yawr-aq ngar khoerjeq bifnaeq laf laer-awr. Heu nar dawq of dov-eu jeq arbar bimawr nar, heudeuq geufmawf gar yawqjeq yawq bifnaeq laf gar dawq of dov gar aer-eu la. Aqma deuq ghawqmya pov lawr hawr ngar dawq of dov-eu yawawq nya. Miqyaer-awq, heulof maqngeur janrnaeq laf-awr le. Miqyaer-awq, heulof maqngeur janrnaeq laf nya mae-aq. Miqyaer naeq nar tiqpov nar, ngaq Miqyaer beu yawqghaq nya-iq, ไม่ทันใจ ngae, nuima bae-euq tmq jawr ni nymr nae maeq-aer khof-a mirnae, aqjir yaf khoer par-aer naeq nar-eu, heulof janrnaeq nya mae-aq, heulof janrnaeq nya mae-aq laer lawr. Teumirnae dawq of dov-eu teu nar, nawr hawr ngar dawq of maqya dov-a laer heulof-aer naeq. Aerkhawf ni-a, aqdui ha Kalizaq maqngeur deuq nar beu jirbaq dawr-ir nga nae, shaq yanq jeq noeqshaq jeq yamawr nar jirbaq dawr-ir-eu. Aerkhawf ni aqdui ha jawrgeuf par ghae-awr aqnan heughaq aqyawf heudeuq shaq yanq jeq maqbi dov dov-aer yajawr ngae, aqyawf janr-eu khoernar, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq-eu, taq-iq dawq nar larbav laer nga. Aqdui ha haq nar dawq ngaeq ngaeq cawq laer taef nga. Dawq ngaeq ngaeq cawq-eu khoernar, sharsuq bi jawr nae ngaeq cawq maqngeur nga de khoer. Ngaeq ngaeq-aer Miqyaer-anr maqmr saq nya de, heulof-aer naeq-aer naeq maqbi dov dov-aer aqyawf guiqlanq shar-aq. Teumirnae nawr hawr ngar dawq of taq dov laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Yawrma yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer haeq-aer taq-a. Khoermirnae ciqcurni maqjawr taeq coer mya-eu ngar nuima paer-awr nuima nar duidui-eu mirnae, maqngaeq maqtmr-aer maqjawr coer nya laer heulof-aer taq-a. Aermawf nar yawrma siqnya ma. Yawrma aqyir aqyawf shaq yanq jeq yamawr ngae, aqyawf ir-aer ghawqshaq shaq-aer ghae-a-eu. Miqyaer nae teunav ni janrnaeq-awr aqyawf-euq cawqdeuq khawf nae ghaq bifnaeq lar-aq maqngeur ma khoer, smrmaq luf lar-aq aqjeq-a, nawr iqbax mr mirnae Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar ngaq laer naeq-a. Nawr heulof janr-euq mirnae Miqyaer nawq-anr khoerlof-aer bidaef bipuq le nar de laer ngae, khoeryamq lafkhoer yawrma jeq janr-aq, Miqyaer naeq-aer maqngeur nar maqngaeq cawq ma yawq. Aqma deuq-awr nanr hawrjeq ni-euq guiqlanq huiq-eu yaqmiq yaqma aernar, guiqlanq shar haw gaq-eu khoer maqya bir-aer-a. Dawq ngaeq ngaeq nya myanr laer aqdui ha-eu laer khawf mya jeq lawr. Tsermiq lafkhoer aertaq-euq arnan guiqlanq laer shar nae haeq laer, Miqyaer-anr bae sar byar dzaqtaq ma. Ngar aqli heughaq, aqyawf aqli heughaq bidaef le nar, nawq-anr damqnaeq ma laer lawr. Uqcif cawqmyanr maqshir tiq-ir bijawr ni ma laer khoerlof-aer aertaq ma. Khoergar ni nar aqyawf khoer aertaq ghawqmya khof ghawqmya lavkar ir-awr, aqyawf-euq yaq aqcoer gar ghaq-awr nae hawr uqcif cawqmyanr sheuq nga laer-euq nar laq, uqcif cawqmyanr damqnaeq ler nae sheuq nga naeq ler-eu. Aermawf nar, nawr hawr ngar haeq laer ya haw-a de. Nawr guiqlanq shar gar gaq mir-a laq laer nar, nawq-euq yaq hawr nae Miqyaer-anr aqdui ghaq-anr gaq dzaeq nya. Heutur mae haw laf, nawq-euq yaq hawr nae Miqyaer-anr aqsur ghaq-anr gaq dzaeq nya laer mawrlar-a. Ngeur mae laq? Ghawqmya pawf laer arma uqcif cawqmyanr maqoe nya ghoer ngaq-euq yaq smqtaq mir-euq, yawmuiq paq-aer maqlaeq tiq ni-eu oe laer lawr nuima smqtaq smqtaq-aer. Maqngeur nar, ngaq haqjir yaq-aer dawq maqgeuf ler nga laer lawr. Heumirnae guiqlanq maqsar le nya, heu nar guiqlanq sar ngae taef. Aqma deuq-anr iqnan maqgar oe deuq nae Jarlif jawr-eu gar laqkhaq cae nya jeq mirnae nar, nawq haqjir yaq ma khawf ni jaceuq taq-a nga. Nawq ha-anr pyaeqnaeq-awr Jarlif bijawr geuf le-awr guiqlanq dawq bi narhaq le-awr nawq saflar paw bimuiq lar taef maqngeur. Aqyawf noeqtmq ma, nawq yawqjir noeq lar mae, aqyawf noeqtmq mae. Ngar heulof jan ma. Nawq haqjir yaq teumirnae bi oe nae, aqcawq kharjawr lof-aer jawr ir-awq laer maqngeur nga lawr. Aqcawq aqjeq ya ngaq laer jawr-eu ir nga. Maqngeur nar, aqcawq oe mirnae oe laer taef-aer-euq dawrtaq bi ghae de. Aqjeq paq ma arcuir taef-aer khawf yur naeq-awq le-awq. Gardanr coeq-eu deuq, gardanr maqcoeq deuq nar beugar bi jav yaf-awq nae. Gardanr maqcoeq deuq lawnmr maqjav lawr le, Jarlif jawr daef mirnae. Heumirnae-euq nawr hawr ngar ghawqmya pov, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aernar, nawr Miqyaer hawr nae yaq-anr aqsur ghaq-anr gaq dzaeq nga laer heulof arbar mawr-a. Guiqlanq sar gar gaq-eu, guiqlanq sar gar gaq nar aqnanq heughaq lawr dur ma laq. Aqyawf Miqyaer-anr damqnaeq ma laer heulof-aer Miqyaer-anr sarjax dzaqtaq-awr nae-euq aqyawf aqli daef-eu taf nar uqduq tanqnymr bijawr le nga. Tsertiq lafkhoer aqlaer par-aer ngaq nga. Tsertiq lafkhoer heu arbar mawr nar, nawr aqnanq nuima-anr bae sharnoeq haw de. Aqyawf nuima lafkhoer guirdeuv-eu deuq cae cae-aer mq nga. Aqdirmaf aqma deuq nawq-eu yaq aqcoer gar myav khof-eu keuv bi dawr keuv. Tiqkhof keuv, maqngeur nar tiqkhof, maqngeur nar nymr yaq beu bala khof siq lar-eu maqpar bi dawr nga nae. Aerkhawf nae heucawq aertaq nar, aqyawf aqcoer maqdawr ngae keuv laer nar, yawqhar yawqha hawsav nya lar-aq ngar nae. Maeqtsoeq ghawqdmq par nya lar paq aqdui ma jawr ni dae maqngeur kawv ni gar ler jeq nga nae. Maeqtsoeq ghawqdmq par nya, ircuf ghawqdmq nya lar nae uqduq tanqnymr sheuq naeq ler nae bijawr ler paq laer ngar heulof-aer noeq-eu jeq mirnae aernar, aqyawf-anr ghawq hawsav ni lawr. Nawr hawr ngar jeq nuima lafkhoer aqnaq aqyawf guirdeuv deuv ngae, aqyawf nae bi ghaqler-euq maqngeur nga. Miqyaer nae bi ghaqler nga. Miqyaer nae bi ghaqler laer khoer nar, ngar ngaq aqli aqcoer maqpar dawr nar Miqyaer-anr damqnaeq-awr nae aqyawf Miqyaer-euq gar bimr ma laer heulof bifnaeq nga. Heucawq lafkhoer aqdui ha dzawgeuf par ghae-a. Aqgeu yamq maqpaq khawf ni-a nawr hawr ngar noeqtsaev-euq nar le. Ngar heujeq-anr maqpar uvlanr ma. Aermawf nar beu ngaq-euq maqngeur, ngaq-euq laer nyaeftaeq taq-eu khoer pyeuf-eu gaq nar-awq. Aqnanq heughaq aqyawf aqli nyaeftaeq taq-eu ghae jawr paq ghae nar-iq, ngaq li-ir deuq-eu uqduq tanqnymr bi-ir peuq paq ghae nar-aq. Tiqjeq maqngar yawqghaq navluf-anr maq pyeuf-awr. Aqlaer nyaeftaeq taq ghae-euq ngaq naeq-aer taer bijawr-eu laer-euq maqnyaeftaeq taq nga laer arbar mawr nga. Teqle-anr nae uqduq tanqnymr bi ir-awr Miqyaer-euq dawqkawq bijawr ir-euq. Aqma deuq-awr lawr hawr ngar yaq jawr-eu, uqduq tanqnymr ir-eu laer haer-eu, yawawq nya laf mr nar yawkhav nya. Lawqyaq bae uqduq tanqnymr ir-awr daefle-awr laer haer-eu, yawkhav nya. Uqduq tanqnymr ir laer haer-eu yawkhav ma mirnae ngar lawr-eu. Aqmyan yawdir nar meuq yawqjawr nar sheuqsheuq ir paq ngaq mya nae aqyawf taef taef meuq jawr peuq mya. Aqma-awr laer-a laer, ngar meuq yawqgar laer yar ir ngaq laer, ngar cawq heu tiq ghaq maqoe nga laer narhaq lar-eu. Aqmyan ir ngae aqtiq yaq bawr taef jawr laer-awr, ngar cawq nae jawr paq ma heu laer narhaq le. Har nar aqjox jawr paq ma heu ngae. Maqngeur nar guiqcawq nymr ir ngae aqdirmaf-euq aqkaq-euq guiqcawq nymr marjaeq yaq-anr hawghawq-eu Jarlif bi jawr laer khawf maqjav lawr-iq, fawteq maqngeur te aerkhawf aqkar nar muiq dav lar-eu paq. Yaq-anr maeqnaeq-eu Jarlif maeqnaeq-eu laer khoerlof ya bi jav nga heu. Aqjeq mirnae nar aqma aqda deuq guiqcawq nymr mirnae guiqlanq shar-eu tiqbyan tiqlof shar nya paq lawr. Khoerngae ir ngae yawr shaq nya nawr. Guiqlanq dawq khawf nar aqpar ghae laf, sanqbof khawf car paq ghae, ngaqli yaq-anr khawf haw paq ghae, aqguiqlanq ghawqmya jeq sheuqshaq nya. Aerkhawf nae aqdui ha, aqdui ha yawqghaq nav daefdzeur laf-awr nae aqdui ha yamawr-eu jeq nar, nawr nawq-eu aqli nawq-eu yaq-anr guiqlanq shar gar aqma tiqghaq guiqlanq shar gar gaq mirnae lawr, aqyawf khawf nae guiqlanq shar gar bi gaq mawf nga laer aqnanq heughaq nae janr-euq ma mawr-a. Aqyawf guiqcawq nymr sanq ir taef maqngeur-a de, maqshir tiqyir gawrdawr saef ir laer bijawr-ir ma. Nawq-eu yaq dawr bijawr-ir ma. Maqshir tiqyir maqngeur nar baw iqnymr nar baw dawr mqpar ngeur nga. Miqyaer gar maqpar khawf ngar li-eu laer yaer naeq jeq nar, bala siq khawf yawcuiv nga, aqcawq daeq gar yadaq ngar te aernaeq haw mawf-eu. Maqaer naeq haw aqjeq-eu, ngaq-anr heulof noeq nya de, maqmar dov ngar saqlaq ma maqgeuf mawf nya. Ngaqma ngaqda Miqyaer gar mr, ngar siqnya nar taf nar Miqyaer gar mr aqyawf ha ir gar ya can tae nga teu. Ngaq-anr noeq nya-aer, or, Miqyaer gar mr ha-anr navsaq nga-aer lawr. Saq-aer ya-eu nuima lafkhoer keuv saqlar nya lawr. Pyurshuir heuq maqloq, dawqdaeq garkawv par yadaq. Maqya daeq khof-a ler loq saqlaq saqma mirnae-euq, myaq-anr nae dawr de. Nar-euq myaq-anr myaq-anr taef mr-a, kuirkuir noeq noeq par ya nawq taeq laf nar-euq, aertaq-anr nae khawf maqaer ni lawr. Khoerlof hawmawr nar ngaq noeq-a nya, ngar huiqdzaw nar or aqjox-aer khawf Miqyaer gar maqmr laer heulof noeq taq-euq. Ngeur nga lor teu, Miqyaer gar maqmr taef nga, haqjir yaf khawf Miqyaer gar mr-eu, aqkar-aer yamr daq-ir-euq or, yanler taq-aer. Aermawf nar, aqma aqda nae maqngeur nar, aqma nae janr-awq khoer nawq-eu yaq-anr keuvni irkeuv nga laer heulof-aer baqmawr nga. Aqnyaf aqyawf Miqyaer-anr ngaq yaq maqshir tiqyir Miqyaer gar bimr ma de laer damq-eu. Nawr damq naeq peuq ma. Maqshir tiqyir tiqjeq maqshir tiqyir laer maqaer. Tiq yamq lafkhoer damq naeq peuq ma nya. Aqnymr beu bala siqpoeq maqmyaq nga laer aqkar paer ganq-anr khawf mrnya mae jav-awr. Maqngeur nar lawrkhawf tsaev tsaev khawf mrnya mae laer khawf ya-aer naeq nga nae, maqsiq aqma deuq nawq-anr aqjox lor nga laer Miqyaer nawq-anr dawqsiq naeq laf nga laer nawq-eu yaq tiq yaq, heughaq yaq heu tiq ghaq jawr taef de. Aqkar nar jawr-eu maqjawr bisiq jeq garkawv yawnoeq caev ler laf, Miqyaer-anr maqsiq tiqyir damq naeq nga laer. Aermawf nar nawr khoergar ghawqmya pov sanq ya-anr jeq yamawr nae, nawr Miqyaer-euq nawq nuima lafkhoer mirkeuv deuq caeq caeq ngaeq ngaeq laer yashar noeq-eu aqnyaf heughaq lof-aer, ngar tsawrhaq mirnae ngaq yawqhar yawqha mqcawba naeq-a laer yasiq nya. Miqyaer nae nawq-anr cawba naeq-a mae. Teumirnae Miqyaer nawq-euq ir lafkhoer ghanrcae yabi jawrle-a. Yawqjeq navluf garkawv-anr sharnoeq mae. Jarlif sanqbof yawqghaq tser yawmir tser ngaq lafkhoer heulof-aer taq-euq, sar-eu yamq jeq keuvle ngae ngaq-anr kur-awr, ngar nawmaf-anr kakhof naeq-awr, nawmaf ngaq-anr jaceuq taef-a laer heulof-aer taq-euq. Aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer nae cawba naeq-eu gar, Miqyaer nae nawq-anr sar-eu yamq jeq yapuq-awr nae bi janr-ir naeqlaf gar, Miqyaer-anr maqjaceuq ni jawr nya ma laer aer nya ma. Haer, jawr nya ma. Jawr nya ma. Teumirnae aqma deuq-anr nawr hawr ngar sarkir taq-eu heu yabi dav nga de. Yawqjawr navluf tiqnan-anr nae baqkhof nan-anr keuv daef keuv-eu ghawqmya ghaq sarkir taq maqjav-aer, nae aqjeq taq maqngar heu laer-euq saqlaq ma laer tiqnan tiqjawr jawr laer khoer naeq laf nga jir jeq mya laer-awr, Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf tiqjeq maqjav laf laer narhaq naeq paq-aer ma. Jarlif lafkhoer jaceuq-eu sanqbof lafkhoer taq-euq, nawr saq yamq jeq-anr keuvle ngae nawr Miqyaer-anr kur-awr nae sar kur-awr nae sar pov-awr Miqyaer aerkhof naeqlaf nar aqjeq laer, nawmaf ngaq-anr jaceuq taef-a. Heu nar Miqyaer nae aertaq-euq dawq, maqjaceuq ni taqjawr te. Ngaq-anr jaceuq taef-a laer pov lawr mawrlar nga. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.